selline tunniajane ekskurss, eks ju, aga noh, püüdes seda kokku võtta, me ikkagi püüame sõnastada ja kliimaministeriumi olemus on ikkagi kokkuvõetavad nende samade maksiimidega, mida me ka kordame, et majandus peab mahtuma looduse piiridesse ja väiksem keskkonna jalajärg on konkurentsieelis. Et mingil hetkel me nüüd lõpuks saame aru ikkagi, et noh, et meil on eesmärgid olnud head, me oleme tahtnud nendeni nagu jõuda, aga praktikasse tegelikult ikkagi pole nii hästi läinud. Aga siis on meil see olukord käes, et noh, et seadmed ei tööta, meil seda energiat võtta ei ole ja me peaksime nagu selle peale ette mõtlema. Elanikkond siiski meil suureneb, me ei mõtle mitte ainult Eesti peale, vaid me mõtleme ka globaalselt. Et need on tegelikult probleemid, millega me peame nagu tegelema. See on nagu täiesti välistamatu. Praeguseid tehnoloogiaid arvestades lihtsalt ei ole võimalik see, et me saame läbi viia midagi, mida me nimetaks globaalseks rohepöördeks. See tähendab, et isegi kui Euroopa Liit midagi teeb, siis tekivad sellised nii-öelda nagu roheoaasid, mis on oma eeskujuliku käitumisega siis eeskujuks kogu maailmale, aga täies mahus seda eeskuju pole võimalik täita, sest lihtsalt ressursse ei jätku. Tehnikaülikool on kahtlemata valmis kogu rohepöördesse panema nii oma teaduskompetentsi, aga kahtlemata see, et uus põlvkond on hoopis teistmoodi kui meie, Ja see teema nende jaoks on äärmiselt oluline ja meie neid igatpidi toetame selles, et nad oleksid paremad kui meie. See on meie selline siht kindlasti. Hoonete renoveerimis, see mida Janek Kuritski siin räägib, see on üliõige jutt, sest noh, meil on ikkagi 14 000 hoonet, mis vajavad mälujärgi ütlen renoveerimist ja noh, selle rahaga, mis meil siin aastani 2030 on, me saame tehtud avaliku raha pealt umbes 1,1 miljardit plus oma finansseering 2,5 miljardit, noh, me saame umbes 2,5 tuhat hoonet tehtud sellest, eks ju, et tegelikult meil on hästi palju on tegelikult vaja teha. Nii et ma nüüd, jah, võiks sellest veel hästi palju rääkida, aga ma arvan, et me püüamegi nagu mõlemast leida seda konkurentsieelist ja hästi praktilistes asjades. Ja noh, vaata siin ma arvan, on ülikool võiks ka ühte nagu panustada nii avalikus debatis kui tegelikult nende faktidega, sest noh, ütleme, kui energia puhul on ikkagi küsimus, sa saad soodsamalt ja puhtamalt, mis on inimestele kasulik ja tööstustele, kui sa saad oma kodu korda, sinu kliima on parem, sa juhid oma energiaarvet paremini, see on energiavõrkudele selle nii-öelda ülesdimensioneerimise mõttes varustuskindluse jaoks, jah.